G'uiˬsha yawˇ hpaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ tawˇ ceˬ la teˇ yanˇ, awˬ pon nyi te leh g'a paw la taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˇ, G'uiˬsha mawˇ pa taw, mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ, mawˇ jeˬ k'awꞈ cawˬ la. Ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ piˇ la taˍ ve, awˬ leh teˇ nyi k'o, hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ha shehˍ ceˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hpaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ tawˇ ceˬ la teˇ yanˇ, awˬ pon nyi te leh g'a paw la taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˇ, G'uiˬsha mawˇ pa taw, mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ, mawˇ jeˬ k'awꞈ cawˬ la. Ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ piˇ la taˍ ve, awˬ leh teˇ nyi k'o, hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ po chi a ve hk'aw shaw hk'oˆ lo, awˬ bon awˬ shiˍ ha shehˍ ceˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh lo laˬ ve yoˬ. A menˬ. Lawˇ peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mvuhˇ lawꞈ k'aw haw jaˇ chiˆ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te peuˬ la ve hk'e, yaꞈ nyi hk'e bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw teˇ geh gaˬ la taˍ peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kuiˬ cawˬ kehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha leh k'a haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'oˆ lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha leh k'a haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, teˇ hk'awꞈ le le te laˬ jaw muiˬ ve hk'e le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ naˍ riˍ htaˇ tanˬ leh haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, suh iˉ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ bon lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ bon yehˬ lo maˇ laˬ ve, maˇ laˬ gaˬ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ awˇ naˍ riˍ tanˬ leh ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ lo shiˍ laˬ leh ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo maˇ poˍ teˍ hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve nyiˇ meunˍ g'awˆ tuˬ yoˬ le. Nyiˇ meunˍ g'awˆ ve k'oˆ ve chi, aˉ poꞈ te laˇ tuˬ ve pa taw yoˬ le. Aˉ poꞈ kaꞈ nyiˇ meunˍ meunˍ gaˬ-oˬ ve le k'o k'o, aˉ poꞈ hpfuhˇ tehꞈ tehꞈ ceˇ cawˬ yuˬ tawˆ leh te laˇ ve caˍ caˍ ngaˬ hui budget maˇ shawehˇ-a ve pa taw, nawˬ hui aˉ poꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon shawˍ leh teˇ g'aˇ ve nyiˇ meunˍ maˇ poˍ teˍ hpfuhˇ g'awˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te teˇ yehˬ hk'aw teˇ ngaˇ g'a hkawꞈ g'aˇ cawˬ leh nyiˇ meunˍ k'o jaˇ neˬ keu maˇ g'a k'oˆ ve k'o kaꞈ, oˇ maˇ poˍ teˍ kuiˬ lo ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ chehˇ-a ve le, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ jehˬ daꞈ taˍ peuˬ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. Oˇ ve awˬ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ngaˇ g'aˇ cawˬ ve hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve k'o, teˇ g'aˇ nyiˇ meunˍ k'o jaˇ neˬ dawˇ ve k'o, oˇ kaˬ lo k'oˆ piˇ k'o kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui yaˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo teˇ shiˉ le suhˍ nyi hiˉ nyi k'ai tuˬ ve naˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi sha g'uˇ peuˬ htaˇ peuˬ e tuˬ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ma henˇ ve caˇ ve, mvuhˇ shawˉ g'a caˇ tuˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ a shaˍ piˍ g'a caˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ g'a caˇ ve k'o, Chi maw maw caˇ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui budget tiˉ k'o shawehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve a loˍ shehˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ lawꞈ k'aw a shaˍ peˍ caˍ gaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ caˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ g'u caˍ gaˇ ve, vaꞈ shaˍ caˍ gaˇ ve, nuˇ shaˍ caˍ gaˇ ve, taˆ piˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ tanˇ caˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ poˍ teꞈ kuiˬ lo teˇ pawˆ tiˉ lawˬ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le te jaw meuˬ ve hk'e le tanˇ caˍ luˬ caˍ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui chi kaˬ lo teˇ shiˉ kaꞈ maˇ chehˇ leh henˇ ve jawˬ ve htaꞈ te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw le, ngaˬ hui committee teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ ve hpehꞈ ve အခြေအနေ yaꞈ nyi la hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, taꞈ iˉ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Taꞈ iˉ chehˇ laˇ k'o kaꞈ chi yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ maˇ heˆ-o ve yoˬ. Maˇ chehˇ puiˉ hko jaˇ ve le. Hko jaˇ ve k'oˆ k'o maˇ na sha le. Hpeˆ tehˆ jaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, taꞈ iˉ maˇ chehˇ le. Hpeˆ tehˆ jaˇ ve a nyi maˇ g'aˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ ca cawˬ la puiˉ a k'oˆ gaˇ ve naˉ ne, chi hpeˆ tehˆ jaˇ leuˉ k'o, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma leh nyi paˍ teˇ hpaˍ maˇ hpeˆ tehˆ a laˇ k'o, g'aꞈ maˇ mi k'o, hk'aw ve naˬ ve teˇ hpaˍ chaw ca cawˬ la puiˉ ve le k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ k'aw lonˉ yaꞈ e ve hk'e kaꞈ ca hpehꞈ la ve g'a nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ ve yaˇ awˬ lawn yawˇ shiˍ a ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'a leh, yaˇ chi ma ma htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ g'a sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, shaˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ meh, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ maˇ heˆ, g'a k'oˆ bvuhˆ jaˇ leh tawˇ shaˆ g'a yaw e ve, oˇ ne maˇ siˉ yoˬ k'ai k'o, shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ chi tawˇ heh jaˇ k'oˆ ve chaw maˇ heh a ve yoˬ. Peuˬ k'oˆ maˇ g'a taˍ-oˬ ve pa taw, deˇ hkawˇ hk'e le k'ai ve le, chi to naˍ piˇ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e le kaꞈ hpehꞈ puiˉ a k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui shaˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ ve toˇ ve yaw ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ teˇ naꞈ k'oˆ a laˇ-oˬ ve yoˬ le. Chaw maˇ jaˇ ve, nyi maˇ g'a ve hpehꞈ la k'o, tawˇ yaw hkawˇ teˇ hpaˍ hk'e ve chi na g'a daꞈ tuˬ ve yoˬ. Siˉ yuˬ lo chehˇ a ve yoˬ mehˍ. Hk'e te co ha gu ve siˉ yuˬ lo chehˇ a ve pa taw, k'oˆ maˇ na laˇ ve pa taw, k'oˆ laˇ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi hk'e kaꞈ nyi ma hk'aw keu a laˇ sheˍ k'oˆ leh, maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ lawˬ hkawˇ leh shiˍ a laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ shiˉ hpehꞈ ve a pa taw leh, awˬ yanˇ mvuh jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ k'a teˇ hk'awꞈ le kaꞈ te laˬ jaw leh ponˬ k'ai ve hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ htawˇ ha lehˬ k'a ponˬ k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca nyi la tuˬ ve, ca haꞈ shaˉ la tuˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ la tuˬ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve awˬ yaꞈ puiˉ taˍ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ hk'awꞈ le le bvuhꞈ ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ yanˇ laiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇ goˇ ve Liꞈ hpu henˇ ve te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve chi te taˉ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ te naˇ g'a k'ai cawˇ ve pa taw, oˇ ve kaꞈ maˇ te g'a taˉ. Chi hk'awꞈ kaꞈ shiˉ peuˬ awˇ nyi a taˍ leh yaꞈ k'aw g'a tawˆ e tuˬ ve le, shiˉ peuˬ teˇ nyi g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve maˇ chehˇ a. Yaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve chi awˬ chi hk'awꞈ ve mvuhˇ goˇ ve Liꞈ hpu henˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te. Hk'aˬ htaˆ te tuˬ le k'o, laˬ tuˬ ve Jawˬ ha pa le awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ, Jawˬ ha pa awˉ lawˉ teˇ shiˉ te tuˬ ve pa taw, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve chaw mawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ naˉ, yaˇ ehˉ maˇ tuˬ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ gaˬ k'o tiˍ a laˇ tuˬ yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ deu a ve pa taw leh, awˬ yanˇ chi maw maw yuˬ leh Liꞈ hpu maˍ ve Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ yuˬ le. Awˬ yanˇ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo teˇ naˍ riˍ nyiˇ naˍ riˍ ceh yuˬ a leh oˇ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ peuˬ k'o awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ hk'aw lo Jawˬ ha pa awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ pawˇ cawˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a tuˬ gu taˍ ve cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi mvuhˇ goˇ ve Liꞈ hpu henˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve chi chaw kaˬ lo maˇ keu taˍ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˉ peuˬ nyiˇ nyi haˉ htaˇ ngaˬ hui pa maˇ lo k'ai leh, ngaˬ hui ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ ehˉ chi teˇ maˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ mawˇ chehˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ puiˉ ve hpehꞈ ve k'o, coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Uˉ lawˉ peu k'o uˉ lawˉ uˉ peuˬ k'o, yawˇ ve awˬ mawˇ paˍ saˍ laꞈ Geˍlaˍ shoˍ hui chiˇ aꞈ leh te k'ai taˉ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, saˍ laꞈ a loˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ chehˇ taˉ la ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui saˍ Daˍviˆ lawˇ htaꞈ shinˉ nyi bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ haˉ tuˬ awˬ pon sheh k'ai laˇ tuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve, chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ Liꞈ hpu henˇ tcuh ve le, na shehˆ na htiˇ hui kaꞈ Liꞈ hpu henˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo k'awꞈ chiˇ aꞈ leh kanˉ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, na shehˆ yuˬ law k'o, yehˬ k'a k'awꞈ ca leh awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ ve pa taw, saˍ laꞈ Iˉcaˆ htaꞈ yehˬ k'a ca ca ve le. Chi pa taw, ha pa nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ liꞈ kanˉ te tuˬ ve awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh a lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve le, saˍ laꞈ Iˉcaˆ htaꞈ tcuh leh yawˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ oˇ kaˬ lo kanˉ te tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi k'o, laꞈ k'awꞈ to hkehˉ caˇ ve htaꞈ te piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui pa maˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ g'uˇ suhˍ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ hk'a biˇ saˍ laꞈ nyiˇ shehˆ g'aˇ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ teˇ k'o, ngaˬ hui aˉ suhˍ nyi committee jehˬ daꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve ha pa hkawꞈ maˬ peuˬ a laˇ k'o, yawˇ jehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ leh saˍ laꞈ te ve maˇ heˆ leh le, shinˉ nyi k'ai leh bon chi hkawˇ ca maˍ leh sheh k'ai piˇ ceh ve pa taw, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, yawˇ jehˇ k'ai tuˬ hk'e te committee yehˬ daꞈ leh gu taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve Saˍ laꞈ Iˉ caˆ, Na seˆ teˇ ca leh Na hteˇ hui oˇ kaˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh, laˬ tuˬ ve April ha pa 26 nyi teˇ shiˉ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon maˍ paˍ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve hk'e chi hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve caˇ lanˇ k'awꞈ g'awˇ a nyi ve teˇ yanˇ, laˬ haˉ laˬ tcuh awˬ 50 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Le awˬ hpawehˇ chaw maˇ k'oˆ, liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˇ k'oˆ, မြို့နယ် maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ a taˍ leh le ceˇ ceuˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve 50 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hkehˉ chaw kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui piˇ laˬ taˉ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ kaꞈ, bon maˍ paˍ awˬ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui taˍ uiˍ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, awˬ lonˉ maˇ lehˬ bon lawˬ piˇ ve naˉ, oˇ ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ te gaˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chi awˬ bon maˍ paˍ awˬ nyi k'oˆ ve pa taw le, ceˇ ceuˬ saˍ laꞈ awˬ nyi maˇ heˆ leh le. Maˇ heˆ k'o shu geh k'o ceˇ ceuˬ saˍ laꞈ awˬ nyi te leh awˬ nyi chi teˇ nyi chi awˬ ceˇ ceuˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, yawˇ yan piˇ ve, ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve htaꞈ shu awˬ te g'a ve ngaˬ hui nawˉ hpawˇ te maˇ g'a k'oˆ ve awˬ 50 gaˬ leh le. Ceˇ ceuˬ saˍ laꞈ teˇ maˇ heˆ bon kanˉ te pa hk'a peuˬ shiˍ k'o 50 g'aˇ hk'e cawˬ ve pa taw te maˇ g'a leh, taˍ uiˍ piˇ leh laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ tiˉ te laˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te gaˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui ceˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te tuˬ ve le, aˬ meuꞈ teˇ hkui shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve te yanˇ laˇ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ 10 g'aˇ cawˬ e tuˬ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o suhˍ g'aˇ, k'o teˇ hkui 10 g'aˇ hk'a biˇ cawˬ e tuˬ ve k'o, a pa hpfuhˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve k'o 13 g'aˇ cawˬ ve, a lehˬ bon hkawˇ a shaˍ laꞈ shoˍ hk'a peu-eˬ 28 g'aˇ, a pa hpfuhˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon co hpoˇ ha hpawˇ lo sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ ceuˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon g'a ga te laˇ chehˇ ve g'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 23 g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ piˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui hpu tanˇ teˇ maˬ ceh maˇ heˆ leh, teˇ maˬ ehˉ te tcuh gaˇ ve awˬ chi hk'e leh ngaˬ hui chaw suh chaw naˬ ve cawˬ a laˇ k'o, teˇ yehˬ a ciˉ ciˉ ga daꞈ ve k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui ceˇ ceuˬ committee teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ kawehˆ teˇ hpaˍ pehˍ leh awˬ hoˉ te tcuh a ve cawˬ le. Chaw suh chaw naˬ ve hpu g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ a ciˉ yuˬ tcuh laˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, laˬ tuˬ ve 26 nyi teˇ shehˆ naˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ teˇ oˬ hkanˍ sheˍ naˉ, aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ sheh k'ai laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ peuˬ maˍ piˇ tuˬ ve, hk'aˬ ma e taˇ g'a kaꞈ chi maˇ heˆ, hk'aˬ ma chehˇ a g'a kaꞈ chi maˇ heˆ naˉ, laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ 23 g'aˇ cawˬ pa taw 23 ceuˬ loˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon hpu tanˇ ciˉ g'awˆ tcuh gaˇ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ le. Teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ ma e chi maˇ heˆ kaꞈ g'a ga te piˇ tehꞈ dawˇ leh, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ a ciˉ awˬ vuiˬ chi htaꞈ yuˬ laˇ sheˍ le. Shaw hpoˇ a leh ngaˬ hui baˬ naˬ hteˇ geh k'awꞈ a piˇ leh hk'aˬ hk'e te cawˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o laꞈ shawˍ vuiˬ piˇ gaˇ k'o kaꞈ vuiˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ ceuˬ saˍ laꞈ te bon kanˉ te chehˇ ve a leh g'oˬ htaˇ shawˍ k'o 23 g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon le. Awˬ kaˍ awˬ nu tiˉ k'o ngaˬ hui ceˇ ceuˬ hpu tanˇ yuˬ tawˆ leh teˇ hk'awꞈ le le piˇ laˬ chehˇ ve hk'e k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve awˬ lawn, chi hk'e te fuiˍ pehˍ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, committee teˇ hpaˍ ciˉ cuˇ caˇ laˇ sheˍ tehꞈ chi ve awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve kanˉ htaꞈ cuˇ caˇ leh te laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ awˇ nyi te leh ngaˬ shiˉ nyi hk'a gaˬ chi ngaˬ hui vaꞈ ceˇ nehˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Liꞈ hpu iˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ gaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ henˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu ca maˍ laˇ k'oˆ ve pa taw, chi shiˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ ca tiˉ k'o, chi vaꞈ ceˇ lo k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi k'awꞈ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, ceˇ ceuˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na shiˉ bon leh ngaˬ hui awˬ nu ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le le k'awꞈ te k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi ve awˬ hk'aw leh teˇ hk'awꞈ kanˉ te shawˉ ve k'oˆ kaꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ biˇ naˉ, teˇ hkui April ha pa shawˍ k'o, laˬ tuˬ ve December hk'a gaˬ kanˉ te shawˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la leh, BTh henˇ k'awꞈ la leh awˬ hk'aw leh kanˉ te shawˉ tuˬ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ ha pa tanˬ leh te k'ai ve yoˬ k'oˆ leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ committee jehˬ daꞈ htaˇ ngaˬ hui jehˬ daꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a ciˉ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ te laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ g'aˇ lehˬ, saˍ laꞈ saiˉ tanˇ luˬ nawehˆ le, yawˇ piˇ chawˇ chaw ceuˬ sheˍ sheˉ uiˍ htawˇ laˬ laˇ le nawˬ. Piˇ chawˇ hk'a peu-eˬ mawˬ tuˬ ve suhˍ ciˉ taw peuˬ k'o, saˍ laꞈ htoˇ miˆ, peuˬ k'o saˍ laꞈ ma maˬ gaˬ daꞈ laˇ. hk'a peu-eˬ maˇ mawˬ maˇ shiˍ k'o, aˬ moˍ a shu yawˇ ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ a shu hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ la dawˇ le shu maˇ heˆ ne maˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ pa vaiˉ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo biˬ hteꞈ chi henˇ k'awꞈ la peuˬ-a ve yoˬ le. Chi mvuhˇ g'uˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve cuˇ yehˬ ve campaign k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ k'ai-a peuˬ leh teˇ hkui k'awꞈ la peuˬ ve pa taw, chi teˇ ha pa taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ haꞈ la tuˬ ve December ha pa hk'a gaˬ te k'ai tuˬ ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui saˍ saˍ taˇ luˬ neˇ Laˇ huˍ ve vuiˬ aꞈ paˍ k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ geh teˇ geh leh hawˉ hk'aw awˬ moˍ leh chi bon lawˬ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaˍ k'oˆ ve hkehˉ chaw haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ piˇ ve laiˉ ceuˬ taˍ leh naˉ ne le. Chi ve teˇ hpaˍ leh hawˉ hk'aw awˬ moˍ leh ngaˬ tawˇ tcuh piˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Htawˇ miˇ iˍ law k'o awˬ hk'a leh saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ geh teˇ geh yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo sheh k'ai tuˬ ve hpehꞈ leh, saˍ ma Maˍgaˍdaˍlaˆ k'o awˬ leh saˍ ma Kiˍ Kiˍ Htuˇ geh teˇ geh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve shehˆ g'aˇ awˬ loꞈ la ve pa taw leh kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi awˬ ceuˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chaw kanˉ shawˉ ve tehꞈ k'oˆ ve le, a loˉ teˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh yawˇ hui kanˉ te tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve December ha pa awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o, yawˇ hui chaw Liꞈ hpu henˇ paˍ k'o henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ henˇ ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te tuˬ yoˬ, chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ k'o, oˇ htaˇ gaˬ k'o awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e tuˬ ve pa taw, oˇ htaˇ gaˬ htaˇ chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi oˇ htaˇ te tuˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ hk'a biˇ haꞈ kaꞈ sha kaꞈ k'oˆ chiˇ aꞈ ve teˇ maˬ teˇ hkawꞈ yawˇ kanˉ te jawˬ ve, kanˉ te shawˉ ve, kanˉ te henˇ ve a loˉ teˍ chi aꞈ teˇ hk'awꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hiˉ ha suhˍ ha pa hiˉ ha pa hk'e yawˇ htaꞈ te jawˬ tcuh taˍ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ hk'oˆ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ mui kuiˬ lo ca k'awꞈ mui hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ k'o hk'a leh, saˍ laꞈ Hkehˉ-riˍ hpanˇ leh saˍ ma Laˇ yeˬ miˇ tiˉ k'o meˬ ha pa peuˬ a laˇ k'o teˇ pawˆ, juˬ ha pa gaˬ k'o Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ g'a k'awꞈ caˇ henˇ k'ai tuˬ ve nyiˇ g'aˇ tiˉ oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve chi, teˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ laˇ ve hk'a shuˍ ha lehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Mvuhˇ chi teˇ shiˉ bon lawˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ geh taˍ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ABC mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ leh k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ g'aw k'a chiˇ mvuh leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve awˬ kaˍ naˆ teˇ chi shehˍ. Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ. Maˇ mvuh miˬ laˇ hu iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ shaˍ laˇ kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ laˇ ve kaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui te k'ai veuˬ. Cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ lawˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi cawˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve, nyi chehˇ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw htaˇ shu nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te, shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nawˬ awˬ to htaꞈ htaꞈ taˇ heˆ ve htaꞈ te, nawˬ htaꞈ shu maˇ shiˍ dawˇ ve htawˇ ve htawˇ, nawˬ htaꞈ shu shiˍ leh nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ k'ai loˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ, awˬ meh yawˇ yaˇ, nawˬ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ meh daꞈ piˇ. Yawˇ yaˇ htaꞈ tuˬ nawˬ taˇ te, tuˬ nawˬ taˇ te. Shaˍ tiꞈ te, oˇ shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te, oˇ shaˍ tiꞈ te. Miˬguiˬ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve, nyi chehˇ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw htaˇ shu nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te, shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nawˬ awˬ to htaꞈ htaꞈ taˇ heˆ ve htaꞈ te, nawˬ htaꞈ shu maˇ shiˍ dawˇ ve htawˇ ve htawˇ, nawˬ htaꞈ shu shiˍ leh nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ, te sheˍ. Yawˇ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a baˬ ve k'o, nawˬ laꞈ sheh hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ, hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ jawˇmawˇ g'a mawˬ shaˍ. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ, haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te. Miˬguiˬ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve, nyi chehˇ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw htaˇ shu nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te, shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nawˬ awˬ to htaꞈ taˇ heˆ ve htaꞈ te, nawˬ htaꞈ shu maˇ shiˍ dawˇ ve htawˇ ve htawˇ, nawˬ htaꞈ shu shiˍ leh nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ. Gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui chaw moˍ k'a muiˬ le awˬ jaˇ hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ tawˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 412 maˬ, naˍ baꞈ 412 maˬ awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 15 ka naˆ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh nawˬ k'ai gu k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'awˆ hpoˆ leh, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 1, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Taˇ tuˬ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ca e yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ hk'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Do, so, do, do, re, mi, se. G'uiˬsha hk'oˆ ha lehˬ g'a chehˇ tuˬ, Liꞈ hpu g'awˇ bon lawˬ chehˇ taˍ lo. Teˇ nyi le yawˇ hk'aˇ suh k'ai sheˍ, yawˇ ve hk'aw k'ai sheˍ. Hkriꞈ hk'aw ngaˬ hui yehˬ chehˇ, g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ yoˬ, chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le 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 yaˇ le, yawˇ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai. Dawˇ sha gaˇ sha ve g'a tuˬ po, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ hk'oˆ cawˬ chehˇ. Yawˇ ve co hui awˬ bon awˬ shiˍ g'a maˇ tuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ chehˇ, g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ yoˬ, chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le yaˇ le, yawˇ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai. G'uiˬsha bon venˇbaˆ g'a po peuˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ. Teˇ nyi le yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh, Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve. Hkriꞈ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ chehˇ, g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ yoˬ, chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le yaˇ le, yawˇ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai. Yeˍsuˆ po ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, g'uˇ suhˍ k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi k'ai chehˇ ve, yawˇ ve hk'aw k'ai ve. Hkriꞈ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ chehˇ, g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ yoˬ, chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le yaˇ le, yawˇ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai. Hk'a mvuh le nyiˇ ha hkawꞈ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shaw teˇ hpaˍ piˇ laˇ na laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ keu k'ai keu la keu ca keu g'aꞈ keu teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi a shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, teˇ chi pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ taˍ leh ngaˬ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ chiˇ taˍ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 15 te leh 16 nyiˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 15 te leh 16 hk'a gaˬ yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ gawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, chiˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn laiˉ law awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, nyi ma tuˬ keu leh, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh ngaˬ hui yuˬ laˬ chehˇ ve g'a ponˬ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo, 2026 hk'awꞈ, April ha pa 12 nyi 21 shiˉ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw leh g'a gaˬ la hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon shinˉ nyi chi teˇ yanˇ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yaꞈ nyi oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ te leh teˇ sha g'uˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ geh lo awˬ chawˇ te tuˬ, nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh teˇ geh nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma gu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpeh la ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ kaꞈ, ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve haˍ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ ve a shaꞈ teꞈ yaˇ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve a hkaw anˬ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve bon shinˉ 21 yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la chehˇ htaˇ, aˬ mvuhˬ teˇ hkui k'o nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui nyi ma htaꞈ gu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la chehˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, aˉ hk'aw lo chehˇ leh bon hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon nyi ma gu chehˇ ve, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ a shu yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve hpehꞈ chehˇ ve, g'awˬ tiꞈ taˍ ve hk'aˉ taˍ ve awˬ ceuˬ, naˬ piˇ gawˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, leuˉ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˇ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ lawˬ, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo gaˬ la chehˇ htaˇ awˬ lawn ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ baˬ laˇ leh, nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ kehˬ lehˬ cawˬ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a na heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, gu taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, g'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ geh teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ ponˬ laˬ chehˇ peuˬ. Oˇ laˬ ve January ha pa te leh March ha pa ve ha pa shehˆ maˬ hk'a g'a, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo hk'a hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, hkanˍ ponˬ taˉ peuˬ, g'a ponˬ taˉ peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le, mvuhˇ guˇ teˇ yanˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pa awˇ maˬ teˇ maˬ te leh laˬ tuˬ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ leh peuˬ ve teˇ shiˉ hk'a gaˬ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ, nawˬ te tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ gu laˇ ve geh teˇ geh hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, loˍ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, loˍ ve dawˇ hk'aˇ bon cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo awˬ moˍ teˇ moˍ le le, a shu yawˇ ve yaˇ kawehˇ a shu yawˇ ve oˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yehˬ k'a g'a taˍ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ kuiˬ awˬ te piˇ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ shiˍ teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va puiˉ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e uiˍ kuiˬ uiˍ cawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ uiˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh, biˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ te leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ suh iˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ lehˬ, yaꞈ nyi teˇ hk'awꞈ le le choˬ kaˬ lo chehˇ leh, choˬ kaˬ lo haˉ leh, choˬ kaˬ lo caˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ caˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ peuˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo kaꞈ baˆ jehˇ hk'a dehꞈ gu laˇ taˍ peuˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ 200, 300 awˬ kaˬ lo cawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ taˍ ve hk'e le, chi hk'awꞈ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ hk'a gu laˇ sheˍ. Nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ nyi aꞈ te leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hoˆ pawehˇ te ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ chiˉ kaꞈ k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ, shoꞈ shaꞈ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ, leuˉ leh kaꞈ hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ, teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ hpuˇ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Te caˍ te taw ve hpawˇ lo kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, awˬ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ g'a ga hpawnˬ leh teˇ geh kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ lo teˇ shiˉ kaꞈ ve shu ve awˬ liˇ hpehꞈ ve iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ te piˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ pa awˬ e maˇ maˍ g'a ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ tcuh gaˇ ve meuꞈ shiˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, bon yehˬ lo hk'a dehꞈ Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ shiˍ veu laˇ leh, cawˬ kaˬ lo liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ piˇ lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ ma le le ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le g'a ponˬ laˬ chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ ve lehˬ, teˇ chiˉ hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ ve awˬ ponˬ awˬ leuˉ nyi ma htaꞈ nyiˉ tiˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ sheˍ k'o shehˉ htawˇ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve toˇ ve yeˬ ve leh ngaˬ hui dawˇ haˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi chaw hk'awˇ dawˆ ve shaˍ kehˬ hiˉ yuˬ lo yuˬ ve awˬ lawn laiˉ law teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve law. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tiˍ g'a ve kaꞈ, te mehˇ g'a ve kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ tawˍ shaˍ kehˬ ciˇ ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai g'a la ve, teˇ kaˬ le le, teˇ hk'aˇ le le, teˇ yanˇ le le, teˇ law le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ leh, oˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ g'aˇ yuˬ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ beꞈ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ k'o, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, gu taˍ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hpu shi-aꞈ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ-aꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui cheuˬ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ lawn-aꞈ lehˬ teh maˇ g'a taˍ law. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ teˇ yehˬ le le htaꞈ tawˇ taˍ laˇ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ la mawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha te chehˇ ve mehˬ, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve mehˬ k'oˆ ve teˇ yehˬ le le hk'a dehꞈ jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˍ te ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ lawn laiˉ law-aꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha mawˬ-a ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve yoˬ. A pa taw leh yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ hk'e le G'uiˬsha yeuˉ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ g'a ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˍ laˇ sheˆ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ peuˬ tawˆ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ bon na laˇ. Yehˬ k'a laiˉ maˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui aˉ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ hk'a gu leh teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ baˬ lawˇ tawˆ e leh hpu shi ca ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn cawˬ la kaꞈ, G'uiˬsha ca teˇ tiˉ g'aˇ va leh, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn laiˉ law cawˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ poˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˇ nyi leh, yehˬ k'a uiˍ la daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ e teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh, uˉ tcuh leh sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a yiˇ g'uiˬ jaˇ ve yoˬ. Laˇ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yaˇ nehˬ maˇ awˬ ve hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ law yawˇ cawˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te leh, a shu yawˇ ve yaꞈ k'aw yawˇ toˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ law te leh ponˬ laˬ ve, Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ te leh mvuhˇmiˬ a naˍ teˇ ve awˬ yanˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo, Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ cawˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ laˬ-oˬ law. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha hkawˇ nawˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yaˇ nehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naˍ, laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ hpa nyi ve awˬ hoˉ awˬ na chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a, awˬ pon awˬ lonˉ maˇ g'a hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, loꞈ-e ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh tawˆ la ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha k'awꞈ gu k'awꞈ pa laˇ leh daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ vuiˬ deh laˇ leh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Kaˬ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ cawˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ cawˬ ve, yaˇ nehˬ awˬ moˍ cawˬ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ cawˬ ve geh teˇ geh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, moˍ co htaꞈ tanˬ leh a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ ceˬ leh g'a te laˬ chehˇ ve teˇ mawˬ le le, teˇ g'aˇ le le chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve committee awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ taw awˬ taˍ teˇ hpaˍ hawˍ ve hk'e le, awˬ caˉ leh chiˇ aꞈ tiˇ k'ai chehˇ hk'a htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Loˍ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e le, yaˇ miˇ awˬ moˍ law k'o kaꞈ laˬ tuˬ ve miˬ ha pa awˬ lawn peu teˇ shiˉ k'o, yawˇ hui htaiˇ miˇ law k'ai leh yawˇ hui Goˍ sheˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ ve oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve, teˇ geh g'a te tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ k'o maˇ jaˇ heuˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn cawˬ tawˆ la kaꞈ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, k'ai g'a ve awˬ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve hk'e le, loˍ ve budget hpu shi mawˇ jeˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'e le, yaˇ miˇ awˬ hoˉ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve 27 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ te tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ k'o, awˬ yanˇ geh teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai g'a gu k'ai g'a peuˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, gu taˍ ve ga ga hpawnˬ tanˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'e, teˇ geh hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ pehˬ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ biˇ la g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A pehˉ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ tcuhˉ sheˍ teˇ jaw lehˬ, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ haw g'uiˬ paˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ heuˆ ve hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve geh teˇ geh, haw chiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh ngaˬ hui mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo teˇ caˇ meuˆ chiˇ u laˇ ve jeꞈ mui teˇ hpaˍ te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ g'a hpeh na ve mehˆ g'uiˬ tawˆ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve, chaw yaˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh teˇ caˇ awˬ tsuhˇ hpawˇ k'o loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ naˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ htanˍ poˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ lawn laiˉ lawn aꞈ te leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ pawˆ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve baˬ kaˍ laˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ naˍ bon hk'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi shiˉ yoˬ taˆ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma awˬ lawn te leh hpehꞈ la puiˉ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ awˬ lawn laiˉ lawn te leh yawˇ shiˉ yoˬ taˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htawˇ taˍ laˇ sheˍ, laꞈ sheh che laˇ sheˍ. Yawˇ geh lo G'uiˬsha nyi ma shawˍ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ laiˉ lawn tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ gu maˇ g'a ve awˬ htaiˍ caˍ caˍ maˇ heˆ leh, chaw yaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ dawˇ pawˍ piˇ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ miˇ naˍ bon hk'aˇ teˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hkehˇ la na e la daꞈ la leh chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh a pi dawˬ na g'aˆ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ 91 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ te peuˬ g'a ve teˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw leh paw la ve teˇ nyi aꞈ te leh yaꞈ nyi 91 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ chehˇ tcuh ve, Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ caˉ te leh awˬ hawehˬ awˬ haˆ, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ hk'a biˇ G'uiˬsha hpuˇ mawˬ tcuh ve, co zuhˬ miˉ zuhˬ ve awˬ bon piˇ ve, teˇ ceuˬ le le lehˬ yawˇ awˬ pon bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh a shaꞈ 91 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ pawˆ awˬ hpfuhˇ k'oˍ haw naˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ oˉ k'oˍ muiˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ nyi ma maˇ ha lehˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ la ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw leh yawˇ g'a ponˬ laˬ ve yaꞈ nyi 91 hk'awꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ cawˬ kaˬ lo gaˬ la leh, bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htawˇ taˍ piˇ leh, awˬ bon na piˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve naˍ beuꞈ awˬ haiˬ awˬ lawn laiˉ law te leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ bon piˇ leh, teˇ nyi le le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ le le, k'awꞈ caˉ leh te k'ai leh G'uiˬsha teh taˍ piˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ ponˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ awˬ hk'oˆ loˍ ve awˬ suhˍ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le le, k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ chiˇ a ve yoˬ. A pehˉ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ hk'a biˇ te chehˇ ve cawˬ ve hk'e le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo te leh g'a yaꞈ la leh kanˉ henˇ jawˬ ve htaꞈ g'a te tuˬ awˬ pon, nyi ma gu chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma uˉ sehˉ taˇ lu nawehˇ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ htuˇ miˇ doˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve yaˇ miˇ saˍ laꞈ ma maˍ gaˍ naˍ laˆ teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh, saˍ laꞈ iˉ caˆ, saˍ laꞈ ma na siˆ, saˍ laꞈ ma na htiˇ, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh a shu yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh yawˇ ya ve awˬ hk'aw lo, kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh teˇ hk'awꞈ oˇ ma peu leh htaˇ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi ma maˇ cawˇ ve, nawˬ maˇ ha lehˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ yoˬ mehˉ laˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ nawˬ geh teˇ geh toˆ k'ai leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon na laˇ. Chi teˇ shiˉ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ chi nyi teˇ naˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ ti kaꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Haw haw chiˇ chiˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve meuꞈ shiˉ ve nyi ma htaꞈ keu leh henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, maˍ chehˇ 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 saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ bon na piˇ leh chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve bon uiˍ jaˇ. G'a tanˇ g'a luˬ taˍ ve lehˬ g'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ leh, laˬ tuˬ chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve shehˆ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ to kuiˬ yeˬ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ leh naˍ baꞈ 336. K'a muiˬ leh naˍ baꞈ 336. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ lawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu-a veuˬ. G'aw k'ai taˍ ve Peuˬ ma liꞈ ka naˉ ve 3, 15, 16 aꞈ cuˇ leh, awˬ kaˍ taˇ chehˇ ve, awˬ kaˍ chehˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ hteˇ maˇ hk'eu hawˬ ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ. မတရားမှုဖြစ်နေချိန်မှာ ကြားနေတာက အမှန်တရားမဟုတ်ဘူး k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Holocaust k'oˆ ve awˬ lawn k'oˆ a laˇ k'o, နိုင်ငံရေး mvuhˇmiˬ awˬ lawn nyi ma pfuhˇ ve chaw leh liꞈ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Germany mvuhˇmiˬ ve uˉ peunˍ paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Adolf Hitler leh yawˇ ve paˍ tiˍ hpehꞈ ve Nazi paˍ tiˍ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ heˆ heˆ k'oˆ hk'aiˉ leh beun leh awˬ hk'aw leh tiˇ pehˍ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma ehˍ cawˬ le k'oˆ k'o, aˬ laˬ hk'e hkawꞈ laˬ g'aˇ hk'e ceh. Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hk'eun maˇ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ shawˍ a k'o, oˇ teˇ pawˆ suh ve chaw hkawꞈ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te k'oˆ hk'aiˉ ve le. Yuˇdaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui Germany mvuhˇmiˬ ve paw sha ve စီးပွားရေး ce tuˬ awˬ pon te ve chaw, mvuhˇmiˬ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw, maˇ cawˇ maˇ ha daꞈ tuˬ te ve chaw k'oˆ leh laiˉ ceuˬ she pfuhˍ leh, Yuˇdaꞈ chaw chehˇ laˇ k'o ngaˬ hui chaw ceuˬ mehˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, ဝါဒ laiˉ ceuˬ te she pfuhˍ leh hk'e te tiˇ pehˍ piˇ ve g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ la tawˆ la le k'o, မမှန်သောအယူဝါဒနဲ့ လူတွေရဲ့တိတ်ဆိတ်နေမှုက ညီမျှခြင်း aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, မဟာဒုက္ခကြီး ဖြစ်လာတယ် k'oˆ ve le. Maˇ cawˇ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw meꞈ a leh tawˇ maˇ yaw leh taꞈ iˉ chehˇ ve pawˇ daꞈ a laˇ k'o, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw chiˇ maˇ maˇ hpehꞈ la leh, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ lo hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ shiˉ le le kaˇ chehˇ ve, a sheh bon lawˬ kuiˬ awˬ lo kaꞈ kaˇ chehˇ ve, shaˍ kehˬ hk'aw ve tiˉ maˇ heˆ awˬ lawn, shaˍ kehˬ lu ve, taˇ vaˇ taˇ shi mawˬ a kuiˬ awˬ lu ve, haˉ ga laˇ-oˬ mehˍ, haˉ ga laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ kaꞈ, aˉ caˉ daꞈ ve hk'e le ceˇ, a nyi la k'o a ga laˇ k'oˆ ve, lu sha ve yehˬ g'aˇ hteꞈ le, aˉ hk'oˆ ve yehˬ. Aˉ nyi haˉ oˇ teˇ g'aˇ chaw a ve awˬ shaˍ kehˬ awˬ maˇ g'a k'ai shiˉ yoˬ taˆ k'oˆ mawˬ leh, shawˉ sha taˇ hk'aw taˆ la ve, teˇ nyi le hpehꞈ chehˇ ve, mawˬ a kaꞈ maˇ ga piˇ ve awˬ, mawˬ a kaꞈ maˇ ga piˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh aˬ htoꞈ ma taw maˇ ga ve le. Ngaˬ hui a maˇ hpfuhˇ sheˍ leh laˇ, maˇ htoꞈ hpfuhˇ sheˍ leh laˇ, maˇ cawˇ ve mawˬ a kaꞈ aˬ htoꞈ ma taw maˇ k'oˆ ve le. A shu le ga laˇ paˍ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'oˆ ve chi kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ မတရားမှု maˇ hteˇ maˇ hk'eu hawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, leuˉ leh အကျင့်ပျက်ခြစားမှု k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ hkawˇ le. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hpu maˇ piˇ a k'o maˇ hpehꞈ ve mehˍ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ, hpu chi ma ma yuˬ caˇ ve mawˬ a ve kaꞈ, shiˍ a ve kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ ve maˇ yaw laˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve, chi pa taw g'a piˇ tawˆ e ve, g'a piˇ chehˇ ve, k'o teˇ hk'aw hk'a leh g'a piˇ chehˇ ve, maˇ heˆ heˆ ve shiˍ ve kaꞈ g'a piˇ chehˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui mawꞈ k'aw teˇ peuˬ kaꞈ ngaˇ maˇ haˆ, yaw maˇ haˆ le. G'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve, bullying tehꞈ k'oˆ ve, g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ laˇ ve, maˇ cawˇ ve mawˬ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ laˇ ve mawˬ kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ a ve, aˬ htoꞈ ma te le. သွားမပြောနဲ့, သွားမလုပ်နဲ့, comment သွားမရေးနဲ့, အမှုပတ်နေဦးမယ် le. Te a k'o heuˆ la ve mehˍ. A shu bvuhꞈ haˉ le, a shu k'oˆ haˉ le yaw, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ haˆ. Maˇ hpehꞈ ve laˇ hpehꞈ ve, cawˇ a ve laˇ maˇ cawˇ a ve, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ taꞈ iˉ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Kawˆ ve, kawˆ jaˇ ve, kawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ a ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mawˬ a kaꞈ maˇ k'oˆ haˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te chehˇ mawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ haˆ, aˬ htoꞈ ma te le kawˆ ve, ngaˬ tiˇ la naˍ, ngaˬ dawˆ la naˍ, ngaˬ kaꞈ paˇ e la naˍ, ngaˬ kaꞈ hpeh htawˍ laˇ naˍ, kawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu nehˉ awˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ mawˬ, shu maˇ k'oˆ ngaˬ maˇ k'oˆ. Aˬ htoꞈ ma taw nawˬ maˇ k'oˆ ve le k'o, shu nehˉ maˇ k'oˆ mawˬ ve, a pa she kuiˬ ca ve le, shu kaꞈ maˇ k'oˆ. K'o, awˬ nu teˇ maˬ k'o ngaˬ maˇ caˉ daꞈ. Shu hk'a shu hpehꞈ ve, shu hk'a shu g'a hkanˍ ve ngaˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, Awˬ nu teˇ maˬ k'o, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ cehˬ leh hk'a dehꞈ maˇ na g'a leh le, maˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, jaˇ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ k'oˆ a leh ngaˬ te a k'o, ngaˬ heuˆ e la kuiˬ cawˬ ve, ngaˬ ve kanˉ heuˆ e la ve, yehˬ k'a heuˆ e la ve, mawˇ jehˬ heuˆ e la ve, hk'a peu-eˬ sho peu-eˬ la ve, chi pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ a ve, teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ taꞈ iˉ chehˇ a ve, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ a ve, chi hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ leh bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˉ le k'oˆ k'o, Edmund Burke meh ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haiˬ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, chaw daꞈ chaw hteˇ teˇ hpaˍ taꞈ iˉ chehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Chaw daꞈ chaw hteˇ teˇ hpaˍ taꞈ iˉ chehˇ a k'o, haiˬ ve chaw k'o yawˇ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la tuˬ k'oˆ ve, tawˇ maˇ yaw ve pa taw le. K'o, Germany mvuhˇmiˬ ve Dietrich Bonhoeffer meh ve bon cuˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve te chehˇ a ve mawˬ kaꞈ nawˬ taꞈ iˉ chehˇ a k'o, nawˬ kaꞈ oˇ ve te a ve yoˬ k'oˆ ve, မင်းလည်း ကြာရင်ပါပဲ, မင်းလည်း ဘာမှမပြောဘူး, မင်းလည်း ဘာမှမလုပ်ဘူး, ကူလည်း မကူညီဘူး, မကောင်းမှု တိတ်တိတ်လေးနေတယ်, မင်းလည်း ကြာရင်ပါပဲ, chi ve awˬ Dietrich Bonhoeffer yawˇ k'oˆ taˍ ve, yawˇ teˇ k'oˆ k'oˆ a ve pa taw, Hitler yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu ve le. A shaꞈ 36 hk'awꞈ htaˇ hpeh keu ve, 32 hk'awꞈ gaˬ leh tiˉ pehˍ piˇ a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'oˆ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Martin Luther King Junior k'oˆ ve, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ taꞈ iˉ chehˇ a laˇ k'o lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve leh maˇ daꞈ ve hk'a biˇ hpoˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Thomas Aquinas meh ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve k'o awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve awˬ haiˬ te chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ ve tiˉ maˇ heˆ. Oˇ ve chi htaꞈ omission te ve naˉ, faˇ ve teh ve maˇ k'oˆ le. Cawˇ ve daꞈ ve a ceh k'oˆ ve, maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve te chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, cawˇ ve daꞈ ve a ceh k'oˆ leh, maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve maˇ k'oˆ leh hk'e te teh ve teˇ ceuˬ chi kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Cawˇ ve daꞈ ve a lehˬ a shu kaꞈ k'oˆ haˆ ve le. Ceuˬ jaˇ daꞈ jaˇ k'o, yawˇ maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve k'o, shiˍ ve maˇ shiˍ laˇ k'o shiˍ ve, k'oˆ laˇ k'o maˇ k'oˆ, chi kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Thomas Aquinas k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve ယုံကြည်ချက်နဲ့ ကျင့်သုံးမှု ve အချုပ်အခြာ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve leh te ve hk'a peu-eˬ ve lehˬ, Liꞈ hpu chi htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ k'o leh maˇ cawˇ maˇ cawˇ k'o g'a k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve chi, အချုပ်အခြာ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ ve kaꞈ maˇ te ve k'o, yawˇ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ ciˍ yanˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ kaꞈ maˇ te ve chi k'o, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ taˍ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi a shu le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ hk'a k'awehˇ ve mehˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ hk'a k'awehˇ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a, ngaˬ maˇ heˆ ve maˇ te, ngaˬ မဟုတ်တာ မလုပ်ဘူး, မဟုတ်တာလည်း မပြောဘူး, သူတစ်ပါး နစ်နာထိခိုက်အောင်လည်း မလုပ်ဘူး, shu naˬ tuˬ kaꞈ maˇ te, shu kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, maˇ te yaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ taꞈ iˉ chehˇ ve chi pa taw ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yoˬ laˇ ce ve, yoˬ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo, chaw hk'awˇ kaꞈ maˇ dawˆ, chaw kaꞈ teꞈ chiˉ naˬ tuˬ kaꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ mawˬ aˉ leh jaw k'ai ve paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw lehˬ, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ aꞈ kaꞈ maˇ ga piˇ leh jaw hpaw-e ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve venˇbaˆ yawˇ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ ve paw sha ve sha hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw sha hteˇ lonˉ chi moˬ naˆ awˬ hk'aw ca gaˬ-e ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ le. Teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ. Yawˇ mawˇ yawˇ caˇ ve, yawˇ mawˇ yawˇ caˇ leh caˇ peu-eˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yawˇ mawˇ yawˇ yehˇ ve hk'aˬ maˇ yehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Htaꞈ pa taw moˬ naˆ awˬ hk'aw ca gaˬ-e ve le. Teˇ nyi le le yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ caˇ chehˇ ve Laˍzaˍruˆ pawˆ lo k'oˆ piˇ ve, caˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, gu na-e piˇ k'o na-e tuˬ ve shiˍ-a ve kaꞈ maˇ te. Paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw kaꞈ gu chi hpawˇ hk'a k'aˉ leh gu leh ga piˇ k'o daꞈ-e tuˬ ve shiˍ-a ve kaꞈ maˇ te. Sha hteˇ lonˉ chi kaꞈ ga piˇ k'o yawˇ ponˬ-e tuˬ yoˬ shiˍ-a ve kaꞈ maˇ te. Maˇ te ve pa taw, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 41 leh 46 awˬ hk'aw lo, Awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, laꞈ sha teˇ moˍ, laꞈ mehˍ teˇ moˍ nyiˇ moˍ ceh tiˉ pehˍ tuˬ ve, laꞈ sha paˉ ve k'o yawˬ ehˉ, laꞈ mehˍ paˉ ve k'o aˉ cheꞈ k'oˆ ve, laꞈ sha paˉ ve teˇ moˍ k'o ngaˬ awˬ meuˍ htaˇ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ htaˇ, hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ ga laˇ ve k'oˆ ve, laꞈ mehˍ paˉ ve aˉ cheꞈ teˇ moˍ chi chi hk'e te htaˇ maˇ ga laˇ ve k'oˆ ve, chi pa taw leh nawˬ awˬ meuˍ ve iˉ kaˆ shiˉ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, chehˇ haˍ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve leh htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ leh, maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˇ le k'oˆ ve, chi hk'e le ve chaw aˬ moˍ aˬ kaꞈ maˇ te piˇ ve, ngaˬ maˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ htaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve a. Ga piˇ tuˬ, te piˇ tuˬ, k'oˆ piˇ tuˬ, yaw piˇ tuˬ, mawˬ aˬ ve shiˍ aˬ ve daꞈ ve tehꞈ shiˍ aˬ ve kaꞈ maˇ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a. Oˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ a ve mehˍ. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi a, teꞈ chiˉ maˇ te leh taꞈ iˉ chehˇ leh ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Mawˬ aˬ ve shiˍ aˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, venˇbaˆ chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te tuˬ loˍ ve, nawˇ nawˇ caˇ caˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o Liꞈ hpu hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, chi oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 1 ve 2 taw 1 taw awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 ve 2 taw 1 taw, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ tuˬ shaˉ naˉ lo kuˬ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve hk'e hteˇ lehˬ shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ ve k'o, yawˇ lehˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. မျက်မြင်သက်သေ aˬ ma go မျက်မြင်သက်သေ chi maˇ ထွက်ဆို k'o, maˇ k'oˆ k'o, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Maˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ tawꞈ ma htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve naˆ a seˉ peˍ yeˬ laˇ ve k'o hk'e, maˇ daꞈ ve haiˬ ve te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ k'o awˬ hk'aw leh tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve. Maˇ daꞈ ve aˬ mawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ ve, yawˇ hk'e yawˇ te piˇ, yawˇ hk'e yawˇ hkanˍ piˇ k'oˆ leh teh a k'o, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve naˆ hoꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ te. Chi hk'oˆ kaꞈ, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ la piˇ-oˆ. Maˇ daꞈ ve kanˉ taˇ te. Maˇ daꞈ ve kanˉ te a ve kaꞈ taˇ beh faˉ le. Omission k'oˆ ve, taˇ beh faˉ maˇ k'oˆ ve maˇ k'oˆ leh oˇ ve teh baˬ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve. Htoꞈ ma te k'o hpeuꞈ tawˆ la k'oˆ ve, haˉ hpeuꞈ tawˆ k'oˆ ve, haˉ k'oˆ tawˆ k'oˆ ve, haˉ yaw tawˆ. Chi maˇ heˆ te ve haˉ k'oˆ tawˆ haˉ yaw tawˆ chi ve awˬ liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 12 17 awˬ hk'aw lo, paw hkuˇ lonˉ Eˇliˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˉnaˍhaˆ nyiˇ g'aˇ, yawˇ ve awˬ pa ve paw hkuˇ ve kanˉ te chehˇ kaꞈ, te maˇ na ve kanˉ te ve, bon yehˬ lo chehˇ a ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh ca zuhꞈ ve a taˍ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te chehˇ ve, ca k'oˆ piˇ ve, yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ hui te ve kanˉ awˬ na sha ve tawˇ maˇ heˆ mehˍ tehꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh, hehnˇ chaweh maˇ maˍ maˇ sheˆ ve a pa taw, Eˇliˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve htaꞈ maˇ tawˍ. Hehnˇ chaweh a yeˇ maˇ yuˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ leh meuˇ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te luˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ miˇ ma maˇ k'o yaˇ eˬ maˇ le. Yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ k'oˆ ve k'o k'awꞈ daꞈ jaˇ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ k'oˆ ve k'o awˬ nyi ma k'awꞈ dawˇ cawˇ ve k'awꞈ faˍ ve, teˇ geh chehˇ gaˇ ve, te maˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ na. Naˍ pawehˇ te leh awˬ beˬ leh awˬ hk'aw leh nyiˉ te piˇ ve yoˬ hteˇ k'o le. Awˬ pa teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ le. Daˍviˆ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, maˇ maˍ, hehnˇ chaweh maˇ te. Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ hkanˍ maˇ g'a, yawˇ ve awˬ nyi ma Taˍmaˍ chi hk'e te laˇ ve k'oˆ ve, Aˍmaˍnoˍ htaꞈ awˬ k'awehꞈ te leh tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˇ mehˍ, maˇ daꞈ mehˍ, taˇ te mehˍ k'oˆ leh hehnˇ chaweh a yeˇ maˇ yuˬ. Awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e le k'ai ve pa taw leh, tiˇ pehˍ daꞈ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ Daˍviˆ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chaw daꞈ teˇ hpaˍ, mehˆ shiˍ mawˬ a ve chaw teˇ hpaˍ, mawˬ a ve kaꞈ maˇ k'oˆ leh taꞈ iˉ chehˇ a k'o, chaw haiˬ teˇ hpaˍ chi leuˉ leh haiˬ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ meuˇ aˬ miˍ toꞈ a laˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ e ve hk'e le hpehꞈ leh, g'aˇ hteꞈ te k'ai ve pa taw, g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Oˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ le, ha k'aˉ jaˇ le tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ maˇ cawˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui leuˉ leh k'awꞈ tuꞈ hkanˍ k'ai ve yoˬ. Nawˬ maˇ k'oˆ leh nawˬ maˇ te ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a, maˇ daꞈ ve maˇ hteˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'a tawˍ g'a tsuhˇ leh maˇ te tuˬ awˬ pon g'a te ve yoˬ, g'a tawˍ ve yoˬ. Chi awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve chaw maˇ kuiˇ e tuˬ, maˇ luˬ e tuˬ, teh hkanˍ tuˬ awˬ pon te ve. Ngaˬ hui awˬ chaw luˬ ve sheˆ ve aꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ maˇ te k'o, ngaˬ hui aˉ lehꞈ maˇ heˆ-o ve yaꞈ chi te chaˍ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. K'o, awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˆ la tuˬ awˬ pon awˬ g'euˆ g'a ba piˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mawˬ a kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ a ve tawˇ maˇ yaw k'o, ngaˬ hui awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ-o ve yaꞈ chi te chaˍ jaˇ-oˬ ve. A shu a kaꞈ ca na-e tuˬ maˇ loˍ le. Ca taw ngaˬ hui chi awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Maˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a tawˍ tuˬ, g'a k'oˆ tuˬ, g'a yaw tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpawˇ lo huˉ a leh tawˇ yaw tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo ceh tiˉ huˉ a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chaw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Meˇhkaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, chi ve awˬ teˇ yanˇ myaˇ taˇ mvuh k'oˆ ve, hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve naˉ, maˇ heˆ maˇ te. Hteˇ kaꞈ hteˇ ve, cawˇ kaꞈ cawˇ ve, hk'eun kaꞈ hk'eun ve, hawˬ kaꞈ hawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve leh nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha chi hk'e te heuˆ gaˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ henˇ yuˬ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te-o. Shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ leh, yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ le. Daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ henˇ yuˬ-oꞈ. Daꞈ ve cawˇ ve shiˍ-aˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ te puiˉ. Shu hk'aˬ hk'e te chehˇ le, shu hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ piˇ le. Ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ ve, hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te-o. Teˇ yanˇ myaˇ daꞈ mvuh hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve maˇ cawˬ k'o, cawˬ la tuˬ te-o. Shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ leh, yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma k'oˆ chaw Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, g'a hkanˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ ve chi, ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve, shu shawˍ baˬ ve, fuiˍ baˬ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hpawˇ lo chehˇ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 31 maˬ, ka nehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo k'ai k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw hui hpawˇ chehˇ leh tawˇ yaw piˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ-oˆ. Yawˇ hui awˬ pon tawˇ yaw piˇ leh hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Haˍ g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ-oˆ. Chi ve kaꞈ hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ ve 7, ka nehˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jehˬ piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ chawˇ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ha k'aˉ daꞈ ve yoˬ. Mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi, haˍ ve g'awˇ ve chaw leh nawˬ hui geh ca chehˇ la taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a fawˉ mehˍ piˇ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ naˬ tuˬ taˇ te daꞈ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu aꞈ maˇ g'a te ve teˇ maˇ heˆ, g'a hkanˍ ve chaw hui aꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ paˉ chehˇ leh tawˇ yaw piˇ tuˬ, g'a hkanˍ hui ve paˉ awˬ chehˇ leh tawˇ yaw piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍ liꞈ ka naˉ ve 12, ka nehˉ 1 leh 15 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ maˇ heˆ heˆ te ve, shu miˇ ma haˉ chawˇ te ve, shu ve awˬ hpawˇ aꞈ suh tuˬ te ve, shu miˇ ma kaꞈ yawˇ awˬ miˇ ma k'awꞈ te leh chehˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve hk'e le, beh leh faˉ leh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Naˍtanˍ k'ai leh, hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la ve, nawˬ hk'e leh baˬ kuiˬ awˬ nawˬ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh mawˬ kuiˬ awˬ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ te leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve g'a hkanˍ ve hpawˇ lo kaꞈ huˉ a leh tawˇ yaw ve chaw hpehꞈ ve hk'e, shu maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh g'a k'awꞈ te tuˬ cawˬ ve, awˬ vuiˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ tehꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve, chi k'o lo yaˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ heˆ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ pa leh, a shu yawˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpehꞈ la ve chi htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve k'awꞈ dawˇ nyi k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˉ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ la k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ kaꞈ chehˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ awˬ kaˍ lehˉ awˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shoˍ shaꞈ leh teˇ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, chehˇ daꞈ a le. Ngaˬ hui awˬ kaˍ lehˉ chehˇ leh chehˇ daꞈ a, aˉ hk'aw hk'a leh g'a chehˇ-aw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lehˉ chehˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ leh laˇ. Ngaˬ awˬ hk'aˬ paˉ kaꞈ maˇ chehˇ le. Ngaˬ awˬ hk'aˬ paˉ kaꞈ maˇ chehˇ mehˍ. Ngaˬ awˬ kaˍ lehˉ chehˇ ve mehˍ tehꞈ ngaˬ hui chaw meuˇ a teˇ hpaˍ dawˇ ve yoˬ hehˉ le. Mvuhˇ law miˬ law maˇ k'oˆ, hpu law shi law maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ awˬ paˉ maˇ paw, ngaˬ lehˬ awˬ paˉ maˇ paw, hk'aˬ paˉ kaꞈ maˇ chehˇ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ le. Teˇ paˉ awˬ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ kaˍ lehˉ chehˇ maˇ hpehꞈ. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ teˇ oˇ maˇ yaw le, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ shiˍ shiˍ a tuˬ yoˬ. Awˬ kaˍ lehˉ chehˇ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo Lawˍdiˍkiˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ le. Nawˬ lehˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, cheˆ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Awˬ kaˍ lehˉ chehˇ a ve Lawˍdiˍkiˆ chi, nawˬ lehˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, cheˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, nawˬ lehˬ gawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o cheˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Gawˬ k'o gawˬ, cheˆ k'o cheˆ k'oˆ ve, cawˇ k'o cawˇ, maˇ cawˇ k'o haiˬ ve te k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ cheˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Cawˇ ve pawˆ lo kaꞈ maˇ chehˇ, maˇ cawˇ ve pawˆ kaꞈ maˇ chehˇ, awˬ kaˍ lehˉ awˬ lehˬ pawehꞈ te chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Gawˬ k'o gawˬ ve te, cheˆ k'o cheˆ ve te k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yonˍ k'o hk'a dehꞈ yonˍ, maˇ yonˍ k'o maˇ yonˍ ve te. Yonˍ yonˍ ve k'oˆ ve te awˬ maˇ te. Yonˍ ve k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ te ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ la ve. Yonˍ k'o hk'a dehꞈ yonˍ, maˇ yonˍ k'o maˇ yonˍ ve te. Chi awˬ te sha jaˇ. Chi pa taw lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ maˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn maˍ ve te ve chaw te sha jaˇ k'oˆ ve, yonˍ ve hk'e le te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ k'o, maˇ shiˍ a laˇ k'oˆ k'o shiˍ ve, shiˍ a laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ shiˍ. Maˇ yonˍ laˇ k'oˆ yonˍ ve, hk'a dehꞈ yonˍ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Awˬ kaˍ chehˇ ve chi ve chi awˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ taˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le, hteˇ ve cawˇ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh pawˇ daꞈ g'a tuˬ le k'oˆ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chi hk'aˬ hk'e te pawˇ daꞈ g'a tuˬ le. Awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te pawˇ daꞈ g'a tuˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve k'o hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ cawˇ ve, maˇ heˆ k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpehꞈ cawˇ ve, awˬ g'euˆ k'o awˬ g'euˆ hpehꞈ cawˇ ve, naˆ hoꞈ k'o naˆ hoꞈ ve hpehꞈ cawˇ ve, awˬ k'ai ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ awˬ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ te maˇ g'a k'o, chaw teˇ paˉ lo teˇ paˉ lo ceh tiˉ chehˇ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha paˉ k'o chehˇ k'o chehˇ le, hpu shi mawˇ jeˬ paˉ chehˇ k'o chehˇ, teˇ paˉ tiˉ chehˇ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ 24 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo sheh tawˆ la ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ pfuhˍ awˬ pi co-e ve G'uiˬsha, Aˍmawˇriˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha, lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve G'uiˬsha laiˉ g'aˇ cawˬ ve, teˇ maˬ kaꞈ teˇ paˉ kaꞈ yawˇ maˇ chehˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve ponˬ laˇ ve G'uiˬsha paˇ lo tiˉ ngaˬ hui chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yawˇshuˆ chi hk'e te leuˆ yuˬ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ yaˇ hk'e le te chehˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ yaˇ hk'e le te chehˇ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ g'euˆ yaˇ hk'e le te chehˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui meh awˬ g'euˆ yaˇ hk'e le kaꞈ maˇ chehˇ, naˆ hoꞈ yaˇ hk'e le kaꞈ maˇ chehˇ chehˇ, awˬ k'ai hpehꞈ chehˇ k'o, chi ve Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ sheˍ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve te ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ paˉ awˬ chehˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e ve a huˉ yeˬ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'a sha sha-e tiˉ k'o maˇ heˆ le. Dietrich Bonhoeffer yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui taꞈ iˉ chehˇ k'o, le ngaˬ hui taꞈ iˉ chehˇ k'o awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ paˉ lo teˇ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kaꞈ daꞈ ve htaꞈ shiˍ aꞈ kaꞈ maˇ te ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, maˇ daꞈ ve mawˬ aꞈ kaꞈ maˇ tawˍ leh k'awꞈ hpehˇ te ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, g'a hkanˍ chehˇ ve paˉ awˬ maˇ chehˇ chehˇ te leh g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ naˆ chehˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh g'a hkanˍ chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve paˉ awˬ chehˇ mehˍ. Daꞈ la tuˬ kaꞈ te mehˍ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hui awˬ kaˍ lehˉ chehˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Gawˬ k'o gawˬ, chiˆ k'o chiˆ, lehˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh henˇ yuˬ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve paˉ awˬ, G'uiˬsha paˉ awˬ leh g'a hkanˍ ve chaw paˉ awˬ chehˇ leh huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh, maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ chehˇ ve chaw maˇ te-oˬ le. Teˇ paˉ laˇ awˬ hk'a dehꞈ dehꞈ huˉ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. 40 nyi teˇ naˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ ve chaw maˇ ca htawˇ maˇ ca, nawˬ hk'a te ve hk'aw shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ ve tuˬ lawˬ tuˬ chaw maˇ ca maˇ ca, venˇbaˆ hk'aw ceh tuˬ nawˬ hk'a ve chehˇ ve g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ k'ai loˬ. Hkriꞈ yaˇ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ te loˬ. Nawˬ yaˇ k'aw hk'aw lo kawˆ tuˬ chaw maˇ ca, Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ chiˇ nyi taˍ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ co caˇ te loˬ, te loˬ. Yeˍsuˆ ve maˇ yaˇ hui nyi ma teˇ shiˉ tiˉ taˍ, bawˇ daꞈ tuˬ chaw maˇ ca, chaw maˇ ca, hk'aˬ ma haꞈ ve htawˇ nyi ma taˍ loˍ piˇ, bon lawˬ leh kuˬ taˍ-oˬ. Ngaˬ nuˬ ve chaw htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, g'uˇ suhˍ co caˇ k'ai loˬ, k'ai loˬ. Hkriꞈ yaˇ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ te loˬ. Nawˬ yaˇ k'aw hk'aw lo kawˆ tuˬ chaw maˇ ca, Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ chiˇ nyi taˍ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon lawˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ yaˇ k'awꞈ g'a taˍ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lawˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ leh awˬ bon yuˬ leh sheh k'ai laˇ ve, htaˇ po htaˇ laˇ ve, awˬ ha htawnˍ laˇ ve, hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh hteꞈ law la naˍ la piˇ-oˆ. Ngaˬ yaꞈ nyi bon lawˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˇ tuˬ, k'a mvuh nehˬ naˍ baꞈ 332, k'a mvuh nehˬ naˍ baꞈ 332. Ngaˬ chi htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chi cawˬ shaˍ lawˇ geh teˇ geh bon shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 332. Ngaˬ ca mawˬ peuˬ ve k'o, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Teˇ pawˆ htaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˇ chehˇ ve, g'a kaˇ ve chaw hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve bon g'a. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Shaˍ teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai tuˬ ha k'uiˬ baˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpaˇ lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, nawˬ hui miˬ lo Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ nawˬ geh lo chehˇ ve, yawˇ hk'a jawˇmawˇ teˇ hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ bon lawˬ ve, yawˇ hui te chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ sheˍ. G'uiˬsha hk'aˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve,